Un felis felis nochi, un felis nochi ku Dios por bendishoná tur nos rumannan aya na Almera, aya na Almera, Iglesia Betania. Danki pa permití nos pa trese e parti di di Sabaskol. Ami ku Steven Cristina lo trese e les di Sabaskol aki, e último di e kuartal aki, sperando pa e kuartal nobo ku ta biniendo ku ta bai papia over di evangelismo. Steven, un felis felis nochi. Felis anochi Nos ta aya na Hulanda e ora ta diferente for di nos na Kòrsou aki nanan. I nos ta nos ta terminando anto un buki les sumamente interesante ku ta papiando di kon pa interpretá Skritura, e versíkulonan i e Beibel. Juist, tremendo les. I mi ta gosta tambe kon e les ta kulminá tambe, kon e ta bisa komo òf e ta bisa kon nos ta hasi biba di akuerdo ku e Palabra di Dios. Ke mehor nos ta habi siña tur loke nos a siña kon pa interpret'é, ku nos a bira hopi sabí, awor kon nos ta hasi bib'é awor. Exactamente. Osea, e Palabra di Dios mes tambe ta bibu. Anto e Palabra di Dios sigur nos mester a biba e Palabra di Dios e ora nos por reflehá Cristo Hesus ora nos ta biba e Palabra di Dios. Si nos bai ora den nos teksto di meditashon di e siman aki, e teksto di meditashon, e ta papiando ma sea kumplidó nan di e palabra i no solamente tendedó nan ku ta gaña nan mes. Pero di ora ei, Steven, nos komprendé e versíkulo di memoria aki, e ta hiba mi, ok, tin dos kos, dos aspekto anto, hende por tende, hende por skucha. Juist. Skucha, ke men di bo ta solamente, men komo skucha muzik, Bo skuch'é, ok, un kantiga romántiko, pero e no ta bisa bo nada. Por tabata yen problema, pero bo djis skuch'é, bo bisa e kantiga ta bon, e letranan ta bon, pero eigenlijk loke Dios ke no ta simplemente bo skucha e letra, den otro palabra, a lesa den Beibel, pero tambe pa e por ta un aplikashon den nos bida. Anto e ora ta bira aktivo, e ora ta bira útil. Ke men di ora ora mi pone na práktika e ora ei, mi por bin komprondé e ora ei ku hepa e palabra tin afekto den mi bida e ora ei. Ora ei ku nos por drenta awenochi Almera, Almera, Iglesia Betania, pa nos kuminsá nos estudio awenochi di su introdukshon nos a duna, laga nos por tin un palabra tambe di orashon. Nos Altísimo Tata Selestial ku ta biba den altura di sielunan, nos ke gradisí bo, nos ke yama bo danki pa e oportunidat ku asina Señor ku nos por trese bo palabra. Yuda nos pa nos por papia konforme di bo palabra, ku asina Señor ku e palabra por biba den nos i ku nos por biba reflehá e bo palabra den nos bida. Amen. Danki nos te ama bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Sí, Steven, manera nos Yes. ta bai den e peúltimo les, les 13 di e kwartal aki, di dos kwartal, nos mira ku e ta yega na su fin i mi ta bisa tin dos kwartal mas pa aña kaba, ku nos ta mirando ku dianan ta bai hopi liye, anto nos mester prediká evangelio i nos mester por pone versíkulonan manera nan mester ta den kuadro ku nan mester kuadra tambe, no nos mes interpretashon, pero e interpretashon di Beibel. Te mende ora e mihó método pa studia Beibel no tin balor si e no ta determiná pa biba segun loke nos ta siña for di Skritura. Te mende ora, manera Pablo a bisa, mi por konosé profesia, mi por konosé tur kos, pero si mi no tin amor, e no ta di bala pena. Juist, e ta manera un gong ku ta zona òf un simbal ku ta resoná. Pero al final e e ta papia na e hende. Dus eigenlijk en berdad bo ta mira ku e e aplikashon ta hopi importante, manera Dios a bisa e fariseonan, boso ta hasi boso ta bunita di pafó, pero paden boso ta manera un graf, ya, yen di wesu ku kone pasobra pafó nan tabata bisa yen ko. Pero di paden mes tabatin un otro kos ta biba. Korektamente. I men, si e palabra di Dios drenta paden, Steven, i ora outomátikamente nos por komprendé pafó ta stral loke ta biba paden. Nos por buska moda di tap'é, pero bo no por tap'é. Bo no por tap'é. Komo kristiannan e kos ei mester reflehá den nos bida. I ora ei, Steven, nos ta ban komprendé tambe i ora ei e palabra bibu di Dios i e Spiritu Santu. Korekto. Nos por komprendé e ora ei ku kiko Beibel ta papia di e palabra bibu di Dios i e Spiritu Santu. I ami ta bisa na promé lugá nos mester laga e Spiritu di Dios dirigí. E Spiritu, si e Spiritu di Dios ta dirigí, nos por komprendé e ora ei ku tur kos ku nos hasi ta konforme di Dios su boluntat. Amen. E Spiritu Santu eigenlijk ta hopi importante pa nos komo kristian i vooral manera e e buki les over dje kon pa interpretá Skritura. Sin e Spiritu Santu eigenlijk nos ta manera sin guia, pasobra e Spiritu Santu ta esun ku ta bin revelá nos tur e bèrdat. Ora bon Hesus di mi ta bai, pero mi ta laga boso boso so, sino mi ta manda unu ku por guia boso den tur e bèrdat. Korektamente. Keme awe si nos tin e Spiritu Santu guiando nos, eigenlijk nos no mester ta dòkter, nos no mester ta PhD, gewoon nos mester ta obediente, humilde, ah, entonces esei no ta kosta ni un florin, humilde, obediente, anto e Spiritu Santu mes ta guia nos den tur e bèrdat. Esei ta bunita. Pa leba so awe mi wou mi no mester rico ke men sea gobierno paga skol o no pague beurs o no beurs mi por ta rico den Cristo Jesus. Amen si si sigur sigur e men yora ku nos por mira ku Filipensenan ta papiando Filipensenan dos nos no ta bai lesa tur e versikulonan ta 12 te ku 16 pero nos ta ku e 12 so kaminda si nos por lesa Steven Filipensenan 2 12 Di loke nos les ta papia di djele, porque e ta e ta un kos sumamente interesante, importante di nos salbashon. Juist. E ta bisa, Asina anto, mi stimánan, meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, ma awor muchu mas den mi ousensia, traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Esa. Ke manera ku nos mester traha riba nos propio salbashon? Ku temor. Exactamente. I temblamentu. Temor i temblamentu. Ke men no e temor ku nos ta bisa miedu pa Dios, no. Un temor di reverensia, un temor di respet pa Dios e ora ei, anto ku temblamentu pasobra dikon salbashon ta serio. Juist. Tin un parti ki nan ta importante, mi ta lesa awor. E ta bisa no solamente den mi presensia, pero tambe den mi ausencia. Nos ta tin un realidad cu iglesia tabata cera. Ke men di ausencia bo, den ausencia cuanto di nos eigenlijk a keda toch practica e cosnan cu Bijbel ta siña. Ke men wak no tin pastor pa wak, no tin anciano, no tin laico, no tin diacono. Ta abo so cu bo so den cuatro muraya con bo bida y con mi bida eigenlijk tabata durante e tempo cu iglesia ta cera. Den mi presencia i den mi ousensia. Korektamente, bo sa bon ehèmpel Steven, pasobra bèrdat einanan nos ta bai wak ken ta kristian berdadero, pasobra tin bia nos por bai bai misa djis pa bai misa, pasobra mama ku tata bisa òf tin kustumber di bai misa, p'esei mi a bai i awor ku no tin iglesianan ke iglesia por dal sera i ta nèt un bon chèns pa mi por keda kas no pero einan ami ta bisa e e e iglesia ku a sera un un banda e ta un ventaha pa e yunan di Dios dikon pa motibu ku e yunan di Dios ei a bai dediká nan nan propio manera Pablo a bisa nan propio determinashon ta nan salbashon e ora ei ke mi no tin mester den iglesia pero Dios ta mira mi for di iglesia Si mi ta hasi uso di su palabra òf mi no ta hasi uso di su palabra. Korekto, korekto. Men, bo ta mira tambe eikel e iglesia, e konsepto di nos hopi bes di iglesia ta ku m'a bai iglesia ora ku m'a drenta e edifisio di iglesia. Pero Beibel bisa nos tambe kaminda dos òf tres reuní. Korektamente. I nan lo mita ku men iglesia ta start eikel nos kada un ta un piesa importante den iglesia. Nos ta forma e iglesia di Dios. Manera bo a kema ku paleta sinta, ta dos. Exactamente. Hesus a bisa kaminda dos Òf Òf tres tres. Ta reuní, korekto. Sí, dus e iglesia di Dios awe ta akinan tresiendo e lès. Korektamente. I nos ta bai duna algun par di hint tambe di e kaminda ta papiando i e Spiritu Santu, ku e Spiritu Santu mester bin biba den nos. E Dios ta a primintí nos ku e ta bai i e ta laga e Konsolador pa nos. I nos por mira yori, mi ta duna algun versíkulo, nos no ta bai lesa nan, despues por wak na kas tambe. Juan kuater djes, Juan dieskuater bintiseis ta bisa por ehèmpel, ya e ta iluminá nos mente. Juan diesinku bintiseis, e ta guia nos na Hesus. Juan dieseis diestres, e ta e guia na nos na e bèrdat. E ta duna nos speransa i konfiansa, Romanonan 5, 5, i tambe nos ta mira Romanonan 14, 17 ku ta bisa nos e ta duna nos goso. I tambe Galationan 5, 22, e ta yena nos ku amor ku ta e frutanan, Steven, Di di Spiritu Santu. Spiritu, i e ta guia nos na obedensia den Felipenan, Filipensenan 2, 13, loke ku nos a komentá aworata ei tambe. Pero Steven, nos tin ku pone Beibel na práktika, ke men siñando for di Hesus. Importante, siñando for di Hesus. Wak, Hesus a laga hopi ehèmpelnan. Si mi ta kòrda e versíkulo 1 Juan 2, 6, e ta bisa, si nos bisa ku nos ta, si nos bisa ku nos ta den dje, Nos mester kana tambe manera e a kana. Anto e ta importante bèrdat pa nos vòlg. Si bo wak por ehèmpel Revelashon 14, e ta bisa bo esnan ku a sigui e lamchi unda ku e bai. Pasobra eigentlik Hesus ta e ehèmpel, e lamchi, e ehèmpel ku nos tin ku sigui den tur su pasonan. Anto e nan mira e e konkordansia di Skritura, no? Juan ta bis'é, anto den e buki Revelashon tambe ta bis'é ku nos tin ku sigui. Anto Sigui e ta nos role model, e ta nos ehempel, te nos tin ku volg. Anto kiko un di e karakterístika di Hesus tabata? E tabata un hende ku konosé Beibel. Korektamente. Konosé Skritura. Anto mi pregunta ta pal'é, el a yena unda e tabata? Den desierto. Awor den desierto ken tabata huntu kuné? Te so. Exactamente. Awor e no por a bel ni un pastor bisa e e ki Bijbel ta bisa atrobe? Mi tin ku mi tin ku kome no kome. E e bel un ruman ki no pero ta e so e no ta tin hende pa bel e no ta tin telefon. Dus Hesus mester a para n'e momento ei pa loke ta bèrdat loke el a studia tur e tempu awor e práktika a kuminsá. Mira? Pasobra despues ku el a boutisá Bijbel bisa e spiritu i be den desierto. Ke men di manera nos a apseptá Hesus, awor e kos ta bay kuminsá. Pone den práktika awor loke bo sa. Hesus mester a hasi, e mester a pone den práktika loke tur loke el a siña, awor aki Bijbel bisa el a siña obedensia. Anto awor ta e ora. Hasi piedra bira pan? No, mi ta obedesé e palabra di Dios. No ta di pan so hende ta biba, sino di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Importante. E ta hopi importante, bèrdat, pasobra nos tambe awendia mester usa ta para skibí loke Beibel ta bisa. Nos no por yega bisa, por ehèmpel, ta duyo di, no, ta ivè di, no. Nos mester sa pa nos mes ku ta para skibí, ta para skibí Den Beibel, Beibel ta bisa tal, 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 manera bo a bisa Steven, ku Hesus a usa kontra Satanas, el a bis'el, Ta pará skibí ku ta Dios so nos mester adorá. Te men di ku nos mester pone Beibel na práktika, apliká Beibel den nos bida dor di studia Beibel. Pasobra esei ta hopi importante ku nos mester studia e Beibel ku asina ku nos por komprondé tambe kiko Beibel ta papia di dje. Kiko Beibel ta bisa tokante di dje? Tamen, den otro palabra pa lei, Hesus no tabata un siguidó di hende, sino siguidó dje Palabra. Pasobra den e momento aki e ta e ta konta pa nos tambe un bon ehèmpel, pasobra nos tin bai siña dependé awor kompletamente fe awor aki riba Dios, kompletamente souiso nos tin nos rumannan, bo sa, pa kombersá, pa fortalesé otro ku tur eseinan, pero nos mester tin un relashon tambe personal ku ora prueba bini nos por para. Pasobra tur ora bo tin un hende banda di bo ku ku por sostené bo, tin bes en bes di sostené bo laga bo kai tambe. Pero abo mester ta duru. Hesus tabata duru den e fundeshi, e tabata kere. Loke palabra ta bisa, e tabata biba loke palabra ta bisa. Exactamente. I tambe pa nos sigui avansa, Hesus versus Scritura, aceptando e Bijbel completo. I si nos por mira, cada bes cu Hesus papia, e tabata referi na Testament Bieu. I tur loke el a bisa ta para skibi, pasobra nan ta para skibi den Testament Bieu. Ke men di ku el a usa e Testament Bieu, pasobra e tempu ei ta Testament Bieu so tabata tin e tempu ei, òf e skròl, e ròl tabata tei. I e manera bo bisa Steven, el a studia e palabra i ta p'esei e por a papia dje palabra tambe, maske ku ta e mes ta e outor dje palabra, guiá pa e Spiritu Santu. Ke men di ku nos mira ku nos tambe por hasi manera Hesus a papia di dje. Korekto. E ta importante tambe pa awe nos komprende awe ku e Testament Bieu, manera tin hende bisa bo awe nos ta biba eigentlik den Testament Nobo so. Testament Bieu a pasa, pero ora nos wak bon tur lokual ku Hesus òf tur esnan tambe e apòstelnan tur, tur tabata wak bei, mi a bisa bo e Testament Bieu ta tin. Te ta tei, anto despues a skibi. Despues ora lokual nan a sosodé despues a skibi e nobo. Komo e dus e nobo a bin despues i awe nos tin e totalidat. Korekto. No solamente e nobo, nos tin e totalidat, e bieu ku e nobo, nan mester ta huntu, ta huntu e ta forma e Palabra di Dios. Manera Timote, Pablo ta bisa, tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa. Tur, no no nobo so, e bieu tambe, tur. I eksaktamente, i ku nos por komprondé tambe e ora ei ku Hesus no a bin pa abolí nada di Skritura, sino pa kumpli ku e Palabra di Dios. Ta p'esei el a bini pa bin mustra ku e ta kumplidó di e Palabra di Dios. Ku kumplidó di e Palabra di Dios ta hiba nos e ora ei ke men di biba tambe segun e Palabra di Dios ku nos por pone den práktika e ora ei. Ku hende bo. Pasobra si bo wak e disipelnan den e tempu di Hesus, nan dialekta, nan manera di ta, ta revelá ku nan konosé Hesus i nan konosé e Palabra di Dios. Korekto. Ora nan mira Pedro den nan a kohe Hesus preso, ora nan wak esei Pedro nan di, Bon, bo ta manera un ku ta kana kuné. Bèrdat? Kon nan a rekonosé? Na su forma kisas di papia, na su forma di bisti kisas, na su forma di anda. Dus tin algu ku e palabra mester hasi ku nos pa e hende tambe for di bisa, ey wara, tin un kambio. En bèrdat e ta un siguidó di Hesus. Enton mi ta gusta Filipenses 2:5, e ta bisa, Laga tin den nos e mesun aktitut ku tabatin den Kristu Hesus. Na ingles, por ehèmpel, e ta bisa, Mesun mente. Sí, let this mind be in you. Mira, dus e mismo sentir, na spañol ta bisa, ke hubo en Cristo. Ke men e mente, es actitud, karakter, ku Hesus ta tin, nos tambe mester tin. Dus e karakter di Hesus eigenlijk mester wòrdu formá en bèrdat. I si Beibel ta aplikabel den mi bida, e mester, e mester transformá mi. Mi ta kere lès eigenlijk, al final di tur kos, kon pa interpretá Skritura, ta tin ku hiba i mi ta kere e deseo tambe di e esun ku a trae henter e les ta pa hiba nos den un relashon salva salva un relashon salvador ku Kristu Hesus. Ta ei finalmente pasobra sin esei nos por interpret'é bon, splik'é bon, pero el a keda te einan. Korekto, korekto. I ta p'esei, Steven, nos mester tuma tuma tempunan ketu ku e palabra di Dios. Ke men di manera manera bo a bisa nos ta den òf te ainda nos ta den e kuarentèn mo di papia ku vuelonan no por yega Kòrsou etsetera. Nos mester tuma tempu ku e palabra di Dios pasobra einan nos por hasi Beibel di nos. Einan nos por hasi e palabra di Dios di nos i ku nos por komele manera e profetanan ta bisa bo, Jeremias ta bisa bo, por kome e palabra di Dios maske ke ba marga, ya den bo ku ta kowe ta dushi pero ora ba den bo stoma e ta marga, pero nos einan nos mester mira e ora ei, ok si mi tuma tempu ku e palabra di Dios mi tin un relashon muchu mas estrecho, muchu mas íntimo ku Dios. Juist, enton Hesus no a pasa esaki por alto. Nos a mira den tur e drukte ku e tabata ta, e multitut ku ta pusha bin, nan tambe ke eksperensiá, nan ke haña un milager, etsetera. Pero Hesus, den tur e drukte ei, Dios enkarná a demostrá e importansia di pasa tempu di ta so ku Dios. Unda bo tabata haña Hesus ratu ora kada be ora e tabata sali for dje multitut? Den e seru. E tabata hasi orashon. E tabata promé ku nan a arest'é unda el a bai den un kaminda ketu, kaminda e por a reflehá den orashon ku su Tata. Ta importante pa nos sigui e ehèmpel di Hesus, manera e lès ta bisa nos, tempu solo, ke men tempu ketu pa nos pasa ku Dios. So tin ora pa lei por ta nos aki ku ta prediká, duna lès, koseinan. Apesar di tur e drukte ku nos tin den e trabou ei di Dios, Dios tambe ke papia ku nos. Pasobra no ta duna so, mester risibí tambe. Korekto. Hesus a prediká, el a sana, esei ta duna, pero e mester a risibí tambe. Anto hermano bai ta bis'é den e buki Deseado la gente, e tabata, komo bisa, den den orashon e tabata wòrdu rekargá for di e koriente di shelu. E tabata karga su bateria pa e sali di nobo, bai hasi milager, bai prediká, pero e mester a recharge. I esei ta bisa nos awe algu tambe, ku hopi be nos ke duna so, pero ora di risibí nos no ke, pasobra nos ke sa nos ta sabí, ke sa nos ta yen kaba, pero nos mester tuma tempu pa recharge. Men kobo bo ta kohe bo telefòn, karg'é, pasobra bo ta us'é, nos tambe nos bateria spiritual mester wòrdu kargá. Exactamente. I no tin ke den stòpkontak. Sí. Anto e stòpkontak ta e Beibel, ku ta e fuente ku ta manda e. E kuriente pa nos ku ta e palabra ku e Spiritu Santu di Dios. I ke men di ora Steven nos mester por memorisá e hasta e kantika, e versíkulonan ku nos mester kòrda. Pasobra ta bai yega un tempu bèk ku historia ta ripití ku ta wòrdu Beibel ta bai wòrdu kitá for di nos òf nos no tin e oportunidat mas pa habri e palabra di Dios ma bisto mas. Ke men di ku nos mester, awor aki ta e tempu ku nos por kohe palabra di Dios pa memoris'é, pa grab'é, pa hasta manera kantikanan pa e tempu di fin ku nos ta nos ta aserkando òf nos ta den dje kaba bai esun di mas èrg. Juist, mi ta kere eigenlijk tin un kos ku nos mester paga hopi tinu kuné, pasobra tin, mi sa, mi sa kon nos ta mira e koi pero tin un forma tin be ku e palabra di Dios ta wòrdu tresé ku e e hende no ta mira e urgensia, e hende no ta mira e importansia shen por shento di loke ta pará skibí, anto e tendensia di tum'é ligeramente, pero si mi ora mi wak Hesus, Hesus a tuma e palabra na serio, pasobra e sí a karga tur e tempu, pa ora ku e tempu di prueba bini e tabata sa kon por a deal ku e situashon. Tambe el a karga e tempu ei. Ora prueba bini e por para firme. I awe tin be hende ta bisa bo, si, pero Hesus e ta leu ya ainda. E kuende konan doló i parto, si e ta ei si, pero ta ko leu ainda. Anto hopi be hende tin tendensia di kai den un floera, ken ta richard su mes spiritual pasobra tin hopi tempu mas. Pero mi sa ki nos ta pensa. Pero, pero mirando Steven, e tempu ku nos ta bibando den aki no tin tempu mas. Sí, pero hopi be, pa ora nos mira Scritura, con e enemigo a usa? Ke el a usa? Bijbel. Correcto! El a filosofia ke mes Bijbel pa tog wak ke por kue Hesus kab'é abou. I mi ta kere ke esei tambe ta bin bek pa den historia, manera el a pasa e ta bolbe ripití atrobe. Pasobra wak, hende no tin bin bisa bo am tal kos e for tal kos, no, e hende ta bin usa e mesun palabra di Dios ku bisa bo no, e palabra di Dios bo tin ku interpret'é asina aki, no asina aki. Anto si bo no konosé e Skritura, si bo no memorisá bo e Skritura, e Beibel for dje awor aki for bo mente, òf kalke kantika bo tin kanta pa duna bo speransa, pa build bo up spiritualmente, Steve ta yega un momento ku bo ta kai. Juist. Bo ta kai. Sea bo ta keda den Laodicea òf pasobra Laodicea al final bo ta kai afó. Ta p'esei Dios e yamada ta pa nos no ta friu òf nos no ta lou i si a lo ménos lou Dios un por traha ku nos, friu a lo ménos bo a realisá ku bo ta, pero Dios ke pa nos ta kayente. Awor, vooral den e tempu aki kayente dor di prepará nos mente, manera bo bisa hoy pal'é, kanta un kantika, memorisá un kantika, memorisá Skritura, ta familiar ku loke Dios a skibi den Su Palabra, vigilá e tempu. Dus tur eseinan ta hopi importante. Pasobra mi ta kere en bèrdat e eventonan ta bon pa nos paga tino riba nan, pero dòbel mas ainda nos bida ku mester ta di akuerdo ku loke ta pará skibí, pero ta un pakete ta. Pasobra Hesus no a simplemente papia di kon nos bida mester ta, pero el a duna e profesia tambe. No solamente profesia, pero el a mustra kon e bida mester ta tambe. Ke men e ta un pakete ku awe nos mester tin kompletamente. Korektamente, ku nos por komprendé, Steven, ku awor aki ta e tempu. Mientras tantu ku aprobashon no a sera, mientras tantu ku e oportunidat no a kaba, laga nos ban n'e Palabra di Dios mas ku nunka, mirando ku tur e siñalnan ku ta kumpliendo aktualmente. Kiko e kachu chikitu ta bezig ta hasiendo aki? Ken ku nos por mira tur e asuntu di Covid aki, bo ta bai mira ku ta un preparashon pa ku e tur hende bou di e e era nobo, si mi por yam'el asina, ku ta New World Order, e nueva nueva orden mundial. Ken ku nos por komprende e kosnan ku ta tumando lugá aki ta preparacion pa e kachu chikitu tuma mando. I meskos ku nan Satanas ta preparando poko poko atraves di su agentenan, Dios tambe ke prepará nos poko poko tambe pa nos por ta ta konosé e Skritura, pasobra manera Juan diesshete tres ta bisa, bida eterno ta konosé e úniko Dios i Jesucristo ken el a manda. Pa nos sera, Steven, kiko bo tin di bisa? Bon, loke mi tin di bisa ku en bèrdat laga nos tene e palabra aki na serio manera Filipense dos djes tres manera el a bisa hoy traha riba nos salbashon ku temor i temblamentu i tambe ta tin un parti den e mesun versíkulo ku mi kere kue pa nos por sera e Filipense mes ei tambe ta hopi importante pasobra Dios eigenlijk so hopi be palabra bisa pero Ta fásil splika tur esaki, ta fásil bisa laga Dios ta esun kiko ku tur eseinan, pero nos tin ku sa ku e Spiritu Santu una bes nos permitié tuma kòntròl, tin algu importante ku e ta bese den nos. E ta bisa, versíkulo diestres di Filipenses dos, Pasobra Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su boluntat. E men Dios ke hasi un obra den mi, e ta esun ku ke kontrolá e mente chikí ku nos tin aki pa hasi su boluntat. Ke men awe manera di mir'é pal'é, e por mustra difísil, pero mi ta kere e ta fásil di otro banda, basta mi habri pa Hesus por drenta. Mi ta kere kon tur e kos ta habri laga Dios tuma full control. Korekto. Esei ta nos problema ku nos ta bisa. Ami semper mi ta bisa Steven, Dios no tin problema ku diabel, e úniko problema ku Dios tin ta ku hende. Den e sentido di palabra, hende, e ami no ke mu, nos no, hende no ke laga e ami kai. E úniko problema, Dios tin problema ku hende, Dios ta bisa manera bo a bisa, duna mi bo kurason, laga nos bin huntu. Laga nos razoná di tur e kosnan aki. Oyentenan, nos ta nos ta yega na e parti final, e iglesia di Betania aya na Almera. Ku bon Dios por bendishoná boso rikamente, boso tur. Un saludo boso tur. Danki na Yvette, Ricardo. Dios bendishoná Aishel tambe su kasá. Nos sigui traha pa Dios aya na tera friu i nos den e kalor aki di amor di Dios nos lo sigui traha pa Dios. Steven, bo ta sera ku un palabra di orashon? Sí, laga nos sera. Tata di amor, nos ta agradesí bo, Tata, pa e momento kortiku aki ku nos por a deliberá mi ku Paler riba bo palabra. Nos pidi bo bendishoná e rumannan na Almera, Señor. Asina, Señor, nos por a mira ku bo iglesia, Señor, ta tur kaminda i abo ta wak kada ken, Señor, tur kaminda, Tata. Danki, Señor, ku bo presensia, Señor, ta move tur kaminda i ta yega un dia, Tata, ku kada un di nos, Señor, ku ta leu fe otro, lo uni huntu, Señor, pa adorá bo den spiritu i bèrdat, Señor. Danki, Tata. Nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Iglesia Nalmera Betania, te e próximo bia, ku Dios bendishoná bosnan. Amen.